Okay, mga igsoon, yana natabok na kita hit kalsada. Glendale Paradise Channel. Mga igsoon, kapayapaan ng Diyos an sumaatin, Sabado yana. Hadi kita yana Palo Lisandra. Yana, ig-uupod ta kamo kun hain ako napalit hin pandesal didi ha Palo Arado. Gamit it aton service nga taxi. Aba, matindi! Taxi Milas. Tara! Asya ini didi it amon lugar, ano, may Lisandra, Palo Arado. So, maupay ngadi kay mamingaw, malimpyo. Mga igsoon, adi na kita hit gawas hit Palo Lisandra. Didi ha Barangay Arado, amo pa ini it iya gawas. Man, entrance niya. Amo pa ini it entrance didi ha Barangay Palo. So, maupay po hiya didi. Kay mahimyang, mamingaw. Ngan, waray pollution ha sakob kay kulang gud it nangangadto. Bawal ngadto it mga outsider. Upat po ngadi it ira gwardya. An amo pa ini it gawas. Okay, mga igsoon, ano, so mga 7 minutes na kita nagbibinaktas, pero maupay gihap hiya kay maupay ngadi it panahon, no? Exercise gihapon niya. Vitamin D pa. Tapos nakakakita pa kita hin iba-iba nga mga views gihapon ngadi ngan iba nga environment gihapon it aton yana ginararanasan. Okay, ano, mga igsoon, so adi napalit kita hin pandesal. Adi na. Tulo, adi, pumalit kita hin pandesal kanan 16 pesos la. It ira didi pandesal, tagdos la. Barato la hiya, fresh na fresh, adi mapaso. Bakery. Maupay. Salamat. Salamat po sa Diyos. So, adi napalit na kita, no, pandesal. Yana, mabalik na kita nga. Din aton mga magagalang na mga security guard, permanente nira na-greet, basta na, bisan hin-o it nasulod, na-greet nira pirmi. Di ka ngani taga dinhi, aruan ka ngani hin ID. Kay diri ka basta-basta makakasulod ngani. Sugad kami kay permanente kami ani. So, di na kami naaruan hin ID. Kumbaga, kuan, residential naman kami. Kumbaga, kuan, homeowner naman kami ngadi ha Lisandra, Palo. So, yana, adi na kita, nakasulod dayon kita. Pero kun dayo ka ngani, di ka basta-basta makakasulod. Kun may mga dara ka nga mga magbug-at, aruan ka na hin, baga hin pass, makaadto ka hin management para ka makaaro hin gate pass. Kay di ka basta-basta papasudlon nira. Medyo istrikto hira ngadi para maiwasan gihap it mga kawat-kawat, tapos mga overcrowded didi. Diri pwede didi tindahan ha sakob kay bawal ngadi tindahan para it mga basura diri basta-basta nagkakakalat la. So, sugad po it ka-organize it Lisandra, Palo. Didi ha Barangay Arado. Maraming salamat po sa mga sumubaybay at sa laging sumusuporta sa ating channel, Plaridel Barday Channel. So, maraming salamat po sa lahat po ng magpapa-comment, magpapa-shoutout. Just comment down below lang po at don't forget to like, share, comment, and of course, to share. Salamat po sa Diyos.